Jamatia hoda o chini mwtai kotor, jottoni sai ha sakani mwtai kotor hwnkhe chini Baba Goria. Baba Goria mwtai kwrwngsa jagani chiro jibon thangmaya. Hakhe no tabuk prai 1323 bosor kalang. 110 Tripura dogo. O biya gwnang Baba Goria mwtaino Nakalikani twi phaiwi Jamatia hodano yaphai rwkha Tripurani raja. Hakhe palaimani tabuk jora 1323 bosor. Hwnkhe Baba Goria mwtaino puji rwani palaiyani bagwi chwng buini kok bai uansa kok rok hwnkhe pujari hwno, chwng hwnkhe kherphang hwno. Kherphangni nogo tongwi pujari khlaiwi puji rwmani o kherphang 6 bosor palailha. Tabuk Boisak phaikhe 7 bosor kasinai. Hwnkhe bo omor thang salaha, cholaiya wng salaha hwnkhe kwtal swlai lailaha taklai. Oroni segwi Pitra kami, Pitra kamini Durjoy Singh Jamatia hi, chwng Jamatia hoda chini thangnai barsorik odhibesono bono select khaiha, bono support khaiha, tak bo kherphang kwtal wngsinai. Tini Mag mase 10 tarik 2024 Ingraji hadrop, tini 25, 25/1/2024. Tini oroni mwtai aro sesinai ta. Hwnkhe chini Jamatia hodani takhuk bukhuk je bongso adi phaiwi tini posa barok rwk phaikha. Tei o mwtaini manwi bangmani twi bai manya aswk luwa jima kwbang. Luwarni manwi tirisu bo tongo, da kotor kotor bo tongo, kham bo 10-12 khan kham tongo. Hakhai je manwi kwbang abo twi bai manya, hani bagwi o luk tongnai jottono jono manwi porsa porsa twiwi o mwtaini manwino twiwi lam rwlainai ta. Pitra kami o. Pitra kami o. Hwnkhe tabuk puja cholwi tongkho, tei kisa khe painai, chwng asa khlaiwi 12 ta hwnkhe puja painai. 12 ta paikhe aroni manwi khunwi aro jap sakao, kuchuk sakao tak chilipsa manwi, mwtaini manwi kwbangma tongo, hwnkhe tola bo tongo, bono bebak phataro karigwi chini lai tangjak kwbangma tongo, lai kwthar. Phataro lai bogwi twi kwthar sarwi aro o manwino bebak bera bai rwnai ta. Bera bai khe oro jatri tongnai rok jotto mai khosa khol lai gra sinai. Mai khosa cha sinai. Mai cha bai kha matroi chwng o manwino haini hai chini Jamatia hodani ochai tongo. Bo posa khalaisa rogwi manwi khosagwi ang hoda okra prothom khosai mana granai ta porsa manwi. Aro kami kwtal o je kherphang chumani bwswk bisi sing kamo? Tabuk 2017 o oro phaio. 2017. Pitra kami o. Ta khe Pitra kami. Bisi bwswk achuknai? Aro agam saimaya, borok munisoni deho to rogi phang mano, hamya phang mano, chaya phang mano, kaham kwrwng khe to jese khe ba 5 bosor to miya no. Bo choleya rok wngkhlai, rog rogi rok wngkhe ba 5 bosor kaiyawi 4 bosor pha wng mano, tei 5 bosor laiwi 6-7 bosor pha wng mano. Abo khe thik kwrwi ta. Tei kaisa je kherphang achuknaini mung kisa sapikhe. Durjoy Singh. Durjoy Singh Jamatia na? Jamatia. Acha. Bo Pitra kamini. Oroni de, oroni khe Moti Chandra Jamatia. Gata Moti Chandra Jamatia no sewi Durjoy Singh Jamatia ni aro tlang sinai ta. Abo sajagwi aro jaga kaham kwrwng khe no choli thangmani. Kaham kwrwng khe choli thangnai. Asa khlaio Baba Goria mwtai kotor dondo dosa khlai glak. Chwng hakheno kusung kusung aswk 13 bosorni saka palai lai phaima ba. Bo chwng jephuru phano bono no asai tongo chini Jamatia hoda je apod bipod wngkhe he Baba Goria chwng bono no khulum sao ta. Sir ni sini mung kisa lukurokno kisa. Ani bumung hwnkhe Bipro Kumar Jamatia, ani para hwnkhe Durlobh Narayan Kami, Jompui Jola, Sipahi Jola. Ang Jamatia hodani okra tak bortomano. Hambai, belai khe hambai.